Hola, bienvenidos a nuestro canal de YouTube. Hoy vamos a mejorar el sistema de sonido de esta Volkswagen T6 California con un sistema amplificado Macron con DSP y altavoces de la marca Gladden. El sistema que monta Volkswagen en este vehículo se compone de un vías delanteras separadas, donde aquí va alojado el woofer de 6 pulgadas y en los pilares delanteros el altavoz de agudos, también llamado tweeter. Y en la parte trasera acompañan al sistema de sonido unos altavoces coaxiales de 6 pulgadas. Bueno, voy a desmontar esta pieza de plástico del pilar y así os voy a enseñar dónde va alojado el altavoz de agudos. Y aquí en la puerta delantera va alojado el woofer de 6 pulgadas. Aquí tenemos el kit de dos vías separadas Gladden Audio modelo M165, un excelente conjunto con unas prestaciones muy brillantes. Vamos a comparar los altavoces. Aquí tenemos el woofer delantero original de Volkswagen, cuyo cono está fabricado con papel prensado. Y lo vamos a sustituir por este woofer Gladden Audio con cono fabricado en fibra de vidrio, un material mucho más duro y ligero. Aquí os enseño el tweeter de Volkswagen, cuya calidad es la justa para, entre comillas, una audición aceptable. Y lo vamos a sustituir por el tweeter de Gladden, fabricado en cúpula de seda, con bobina de aluminio y imán de neodimio, para un excelente control sobre las frecuencias altas. Bueno, vamos a proceder con la insonorización. Instalamos como primera capa el material amortiguador de vibraciones STP Black Silver. Es un material de 2 milímetros de espesor para absorber vibraciones de la parte metálica exterior de la puerta. Retiramos la película protectora y vamos a aplicar el material. Primero lo vamos a fijar con las manos y posteriormente lo vamos a prensar con el rodillo. Los refuerzos horizontales o verticales de la puerta no le aplicamos el material, porque debido a sus huecos que se forman en los bordes curvos no permitiría hacerlo bien, y se pueden originar burbujas de aire y la condensación acumulada corroería el metal. Tras la primera capa aplicamos la segunda, en este caso STP Accent de 6 milímetros. Es un material que absorbe ruido y aísla del calor eficazmente. Su principal ventaja es ser además impermeable. Lo fijaremos encima del STP Black Silver. No hace falta presionarlo con el rodillo, aplicando presión con las manos es suficiente. Ya tenemos insonorizada toda la chapa exterior de la puerta. Como en la parte interior bien acabada con material de plástico, no será necesario aplicar material insonorizante en esta zona. Vamos a golpear suavemente esta zona sin insonorizar para que podáis escuchar la diferencia. A esta zona ya insonorizada. Como habéis podido escuchar, la vibración queda muy reducida. Ahora pasamos a los paneles de la puerta. Como veis, de origen solo lleva aplicada esta pequeña zona y, lógicamente, vamos a recubrir el resto de zonas. Aquí aplicaremos STP Biplast de 5 milímetros de espesor. Es un material que absorbe ruido y cumple también su función como aislante térmico.
vamos a instalar el nuevo tweeter Gladden en el hueco original que este vehículo tiene para el altavoz de agudos. Y ahora colocamos de nuevo con cuidado esta pieza en su sitio. Ya tenemos también instalado el nuevo woofer Gladden Audio. Bien, ahora vamos a trabajar la parte trasera, que como podéis ver viene instalado de fábrica un altavoz coaxial de 6 pulgadas. Las diferencias entre ambos altavoces son obvias. El de serie no lleva tweeter y su cono está fabricado de papel prensado, mientras que el altavoz de Gladden tiene tweeter integrado y está fabricado con mejores materiales. Por cierto, este es el modelo Gladden Audio RC165. Bien, desmontamos esta tapa y aquí tenemos como una especie de aislante térmico, que esto para nada va a reducir las vibraciones, porque si golpeamos aquí en la chapa, como podéis escuchar, tenemos bastante vibración. Así que vamos a proceder a insonorizar esta parte. Al igual que en la parte delantera, vamos a aplicar este amortiguador de vibraciones STP Black Silver. Lo fijamos bien con las manos y aplicamos presión con el rodillo. Ahora, seguido, vamos a instalar el altavoz. Soldamos directamente los cables a los terminales sin utilizar fastons, ya que de esta manera, además de tener mucha mejor conductividad, nos da una garantía de por vida en la instalación. Desmontamos la guantera para poder acceder a la unidad de radio que lleva este vehículo, ya que es por aquí donde vamos a intercalar nuestro amplificador. Como podéis ver, viene bastante bien escondida. Gracias a los conectores específicos por vehículo, nos permiten conectar este amplificador Macron DSP a la unidad de radio sin tener que cortar ningún cable original del vehículo. Y aquí tenemos el estupendo amplificador Macron DSP-A 401. Le hemos hecho una instalación de alta potencia alimentándolo directamente a batería para alcanzar una potencia de 76 vatios RMS por canal. La configuración de este amplificador la podemos efectuar por Bluetooth mediante una aplicación para móviles. Nos permite almacenar hasta 5 memorias o presets de usuario. Aquí tenemos los ajustes del ecualizador paramétrico para controlar el ancho de banda, la frecuencia y la amplitud de la señal. Aquí abajo tenemos dos pestañas, una de ellas para controlar el bass y la otra para un efecto 3D de mejora de sonido. Por omisión vienen unas frecuencias establecidas, pero en cualquier momento la vamos a poder cambiar a nuestro gusto. Aquí tenemos el ajuste en retardos de tiempos. ¿Esto qué significa? Que podemos dar a cada altavoz su correspondiente retardo para que todas las ondas no lleguen al mismo tiempo a nuestro oído.
De esta manera conseguimos tener una buena escena sonora delante de nuestro salpicadero. Aquí tenemos los cortes de frecuencia, es decir, podemos seleccionar qué rangos de frecuencias queremos reproducir por los altavoces, siempre y cuando montemos unos buenos altavoces que puedan reproducir fielmente este abanico de rango de frecuencias. Como podéis ver, nos permite ajustar por separados los canales front, rear y subwoofer. Y por último tenemos esta pantalla que nos permite ajustar la ganancia del amplificador. Podemos ajustar independientemente la ganancia en cada altavoz, así como también poder invertir la fase 180 grados. También tenemos la opción de mutear cualquiera de los altavoces instalados. Cuando ya lo tengamos todo correctamente procesado y configurado, tenemos la opción de guardar los ajustes en nuestro teléfono. Y también guardaremos la configuración en uno de los presets que podemos elegir del amplificador. Si os parece, vamos ya con la prueba de sonido. Shiver in the dark, it's raining in the park, the meantime. Son of the river is stopping your whole everything. She told me her name was Billie Jean as she crossed the scene. Then every head turned with eyes that dreamed of being the one who would dance on the floor around. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. My mama always told me, be careful your love. Be careful what you do, because the life becomes a two-thing. She told me her name was Billie Jean as she crossed the scene. Then every head turned with eyes that dreamed of being the one who would dance on the floor around. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. My mama always told me, be careful your love. Be careful what you do, because the life becomes a two-thing. Bueno, ¿qué os ha parecido? Genial, ¿eh? Ahora sí, por fin vamos a poder escuchar la música en condiciones, con calidad y potencia. Y, como siempre, en Technicar, integrando al máximo las instalaciones, respetando los huecos originales, que como podéis ver, los altavoces han quedado todos ubicados en sus respectivas ubicaciones. Incluso el amplificador lo hemos escondido por dentro del salpicadero para que no quede a la vista. De esta manera va a quedar el vehículo como nos ha llegado, pero sonando mucho mejor. Y hasta aquí el vídeo de hoy, espero que os haya gustado mucho, recordad de suscribiros en nuestro canal de YouTube y nos vemos muy pronto en el siguiente vídeo.